Ijo gelegele, ọ ma dan. Ya te wa kpa na. Yu wẹ khian wẹ lele. Ijo. Ọ ma, ma ghe mwẹ. Uyinmwẹ ne ọ ma nọ. Wa lele mwẹ. Gẹrriẹ o. Gẹrriẹ, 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 gẹrriẹ. Wẹ a ru na? Efan ọkpa wẹ wa ya. Gbe na, wẹ na hin ma. Ah, wa ru ni. I gha miẹn wẹ fian ni. U gha werriegbe danmwẹ miẹn ehe yua o. Ọghọ na yi. Wa gbẹn lẹga vbe efan ọkpa. Ọ dia wẹ ẹbọ. Ya yi, avbe iwinna ne ẹvbo ọghẹe na. Ma ru ne ọ ghẹ dẹ nẹ. Ma hia re. Ma, a i vbe ke emwa khuọn suẹn akhuẹ. Ma hua. Nẹ. Baba, dia kpa. Ma wẹ lele rria. Wẹ a khian wẹ, khian wẹ. Na kpa. Wẹ a khian. Abu ya, bu ni ya, baba ju ẹgbẹ. Ọni sẹ, ọni sẹ, ọni sẹ. Abe ko gbera gbe yo kpa Maria. Ọni sẹ vbe yo, ọni sẹ. Ọni sẹ. Wa egbe na hẹ. Ọ fi ẹre ye otọ nẹ. Baba, dia rrie owa. Ne ọ lele ẹkẹn ne imẹ a gua, I ma gbẹn wa nẹ, gbọ ni wa nẹ, I ma ya yi gha wa, I gha mwẹ wan. Gba, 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 gba. Erha imẹ fi igho ye otọ ban. Usẹ nọ nia. Baba, wẹ la rre. Usẹ nọ, usẹ nọ nia. Wẹ na de na de. Ọ ma. Ọ gha rrie Osanobua gele ya yi ima zẹ. Dọ, mudia nẹ o, a mobọ a gha te sẹ vbe ẹvbo na. A mobọ a gha te sẹ vbe ẹvbo na, ne ọ rhie obọ ye ima, vbene ọ rhirhi gọn ẹn. A mobọ a gha te sẹ na, mẹ ọre imẹ rẹn. Osa ne ọ ku ma yan nọ, ne ọ rhie ẹvbo rre ikpakpa. Na wa ghe oja ne ọ wa rhie nuẹn vbe gbogbo vbe na. Wa ghe ne ọ wa ya ru ẹ. Wẹ ko guan. Ẹ? Wọ sunu yi. Wẹ mẹ vbe ẹdẹ mu ni. Ẹ? Mẹ vbe ba sẹ wẹ mẹ egbe kẹ ne ima mu egbe kọ na, wọ da mwẹ yọ. Ẹ? Wa wa van, wẹ na vbene epa gha te sẹ ye. Ẹ? Wẹ sẹ vberriọ wẹ, ẹdẹ gha mu ihun hiọn ọmwa. Ẹgie epa gha te sẹ họn. Ẹgie họn. Ọ gha vbọ sunu. Ọ gha vbọ khian sunu, dọ na, ọ na wa họn nian vbọ sunu. Vbọ khian fian gua vbọ. Ọ na wa ru na na mẹ wẹ, ne ọ na rhie obọ ye uwan vbe ẹvbo na. Ẹ wa gia gu ẹguan, wa gia gu ẹguan. Oriri. Oriri. Ah. Wẹ ne ọ ta kpa. De ne obiẹyẹn, obiẹyẹn. De ne obiẹyẹn a te kpa, iyeke egui. Mẹ ne ovbi ogue sẹlẹkẹ na na. De ne imẹ a te wa te sẹ re? Ẹ? Tama imẹ. Ufugbe, baba, ufugbe. Ah! Wẹ, de ẹtin ọkpa ne uwẹ mwẹ? Wẹ tama imẹ de ẹtin ne uwẹ mwẹ ne uwẹ a ya ẹtin gu ẹkọn. Ọ mwẹ iyọnma, ọ mwẹ igho. Emwikemwi hia fẹfẹfẹ na khian. Kherhe gie vbe a mwẹ kpakpe erhan sef. Oriri. Uwẹ vbene u ya guan ẹre, uwẹ vbene u ya guan ẹre, wa gie epa gha te sẹ miẹn owo. Ẹ tuma vbene ọ ye. Ọ miẹn owo. Ọ gie wẹ ẹyin, ọ miẹn owo. Ẹ, ọ miẹn owo. Oriri. Ẹ tuma vbene ọ ye. A wa guan kherhe, egbe kẹn mwẹ ọ, egbe kẹn mwẹ ọ. I kan, I kan, I kan ẹgbọn wẹ, I kan yọ. Wẹ ne ma na kan yọ, wẹ ne ma na kan yọ. Wẹ kpa wẹ. Ọma, ọma, ọma. Agbọnsẹ. Ma kpa rẹ mọ na. Ya ma mu ukpo mẹ ni lo. Baba, ya ma mu ukpo ni lo. Baba, goriri guan. Ẹ nọ do a si ma wẹ ladian. Emwi ne u rhirhi wa miẹn vbọ. Sokpan ne wẹ gbe gberra mwẹ guan. Sokpan ne wẹ gbe gberra mwẹ guan. Ẹmwẹ ne baba bi wẹ rriọ. Vbene gberra mwẹ guan. Ẹmwẹ ne baba bi. Yara gbọn ọmọ sẹrẹ mwẹ. Wọ́n ní wẹ̀ gbọ́dọ̀ gbé lélẹ̀ gbé na baba. Wọ́n ní wọ́n na lélẹ̀ gbé na. Ẹ mọ bi wẹ. Ẹ mẹ, ojoja ni na. Baba, ma ya fẹ fẹ ojoja ni na. Uwẹ gu bi mẹ ni mẹ meke na serious ghe nu ẹ nọ. Igua ni mudia. Wọ́n ní wẹ̀ gbọ́dọ̀ sí mi. Àti gu baba wẹ na wẹ rọkpa. Ẹ̀yà. Baba wẹ na wẹ rọkpa. A ke wa guan kherhe, khian ọmwa. A ke wa khian kherhe, emwi yan khian ọmwa. Oriri. Lahọ, ẹ ya mẹ yo. Ẹ ya mẹ yo. Ẹ ya mẹ yo. Na hia wa miẹn, na hia miẹn wẹ dẹ a wa gbe irun khian ọmwa, I wa rhie ọkiẹ wa giagia irun ni ya. Da dọ wa rrie wa bọ. Ọ ke khian ọmwa. Adie. Mẹ nọ, a gha tisẹ. A rhie emwi. Ẹgiẹgiẹ ọvbokhan, avbe ọvbokhan mwẹ. Wa rhie emwi. Rhie emwi, wa yọn ọghẹ. Ẹghẹ aro a ya khian. Ọ fu uwa egbe. Nẹvbe, ayọn na, ọ ghe na wa. Kakabọ. Ọ wa de. Ne ọ ke gbe iye dee, ẹ i wẹ ne iran mu gun mwẹ, ẹ i na. Iwan ayọn dan. Nẹvbe. Dafọnmwẹ ne uwa. Wa na ma. A ke miẹn ọmwa ne ọ gbe vbene egbe. Awa, ẹrọ. Ẹdẹ rhie. Nẹvbe. Ugie ne ọ dee na, I ho ne u de imilakpa ne erha mwẹ, ne ọ ya zagada bu. Imilakpa. Ẹn, ọkpa. Mẹ wẹ emwi agbọn wẹ a vbe ta imilakpa. Aro ẹnẹ. Ọ de yọ nẹ. Nẹvbe. Ọna ya te mwẹ wẹ. Wẹ sẹ. Eo. Nẹmẹ, ọ ghi mẹ nọ rrọọ, eva wa nọ, eva ọ khian dẹ mẹ. Eva. Eva, eva kẹkan. Eva ma kpọlọ gbe. Iya, ẹ mẹ okhuo nọ diọn. Ah. Eo. Ọ ma, ẹ i na gbe yi, wa ghẹ gbe egbe. Eo, ọna mẹ ya tọghe wẹ nẹ. Vbene ọ ghi yi na. Eo. Vbene ọ ghi yi na. Isẹn vbe dian, isẹn vbe dian. Vbene u ta na? Ee? I ya yọ ko vberriọ. Eo! Ẹ to te kpọlọ gbe o, ẹ to te mu gbe o. Ọna mẹ ya tọghe wẹ nẹ mẹ. Nẹ mẹ, bọbọ yọ, bọbọ yọ, bọbọ yọ. Oza. Eo. Eo. Wẹ ghẹ kun ni mẹ, wẹ ghẹ kun ni. Ọmọ, imose mwẹ ne ọgho mwẹ. Ee? Imose mwẹ ne ebo. Eo. Ẹdunegbe mwẹ ni ya gha gha. Eo. Ee? Kevbe ọ wẹ ikebe. Eo. Ikebe nọ ni ya yo. Ee. Ikebe na ghi ko. Eo, baba, baba, mi ẹ jẹ o. Eo. Baba, titẹ. Vbene a khuẹn emwi na? Ah, baba. Awowo, ọmọ nọ, egbe ma rran. Emwa na si vbe khẹ asikitua. Eo, eo. Emwa khi, ọ si ekhẹ, owa isinmwi egbe. Mẹ o, dọlẹ. Eo. De nọ na ghi khin vbọ na? Baba, lahọ, I wẹ gualọ ye obọ wa, obọ wẹ party. Ne ọ fẹ mẹ baba, lahọ, ye wa lahọ. Wa ghe mẹ o. Eo, ọ ma sẹ yọ, ọ ma sẹ yọ, wa lahọ. Vbe ye wẹ na, jẹjẹ. A wẹ te u ma ghe ma baba ghe ọmọ na, ne fe. Ẹ wi iyobọ ne ovbi ogue. Wa lahọ, ne fe mẹ. Okumi. Mẹ si ehe dakitọ vbe uwẹ a. Egbe wa vbe wọ mwẹ. Wẹ sẹ vbe uwẹ ye owa na. De ne uwẹ ghi na mu ọmọ gi mẹ vbe owa. Vbene I ya ru na, ẹ jẹjẹ. Mu ẹ. Party sẹ lahọ. Mu ẹ leke nu lare. Lahọ. Uwẹ mu igho ye owa na. Ẹ o. Wa ghe mẹ o. Ẹ wi. Okumi. Sila ẹvbo dọ. Sila ẹvbo dọ. Ẹ o, baba o. Ẹ na kun emwi na. Bọ mu ẹ vbe agbọn. Nẹmi, nẹmi. Ọnisi. Ẹ na kun emwi ya. Ọnisi ọdọ mwẹ ne uwa. Ọnisi. Ah, oh, ọdọ mwẹ ne khẹsi. Ọnisi, ọnisi. Ẹ gie do mu imẹ. Irọ nọ, eh? Wa na ma o ha ẹ khẹsi. Wa tọ. Ọdọ mwẹ. Baba lọ pa. Baba. Baba lọ pa. Baba lọ pa. Baba. Baba. Ọ sẹ eke ne I ye nẹ, wẹ a rran. Mẹ na ta hẹ. Wa. Deghẹ ọ ma i zẹ edun na vbene I la owa. Udẹn sunu ni rhie yọ, I muẹn ladian. Iyọn baba. Rhie yọ unu. Iyọn baba. Ọkpa, ọkpa. Ema. Ọmọ. Ẹ gui. Ẹ na bata, ẹ gui. Wẹ sẹ baba. Ẹ gui. Ọ te kpa. Ja, rere, iran rere gie mama wẹ. Ẹ na bata. Ọma, ọ zẹ ye. Ọ zẹ ye. Egbe wọ mẹ, baba. Erriọ ye. Ọmọ. Baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, baba. Erriọ nọ. Wẹ sẹ o. Asegui. Segui no mẹ. Wẹ sẹ o. Ta ina wi mẹ. Baba, wẹ sẹ. Erriọ ya zẹ. Wẹ sẹ o. Wẹ sẹ, baba. Segui. Kọ mẹ, Segui ko yọ. Ọmọ Uyi, wa ru vbe otọ na re? Baba, wa tọ kpẹre. Otọ na mwẹ na khin na nian. Otọ ruẹ. Ọgua na rẹn wẹrẹ, erha ye otọ na mọ mi igho vbe obọ mwẹ ne ọ ma sẹtin ya ke fian. Erha ma fian wu, ọ fian baba. I wẹ te ọ fian wu. Levba sẹ, ọmọ vbe khama vbe ye otọ na mọ mi igho vbe obọ wẹ. Baba. Imẹ ghi tama uwẹ na. Otọ na, erha ya mọ mi igho vbe obọ mwẹ. Vbene I ta ban ke fian wu. Oghẹ ni khin, ma fian wu. Ọmọ ya ya mwẹ ọ. Otọ na khin na. Ọmọ Uyi, ọmọ Uyi. Vbene I ghe ruẹ na, ẹgẹgẹ, ma bẹ ye kuwa. Ẹgẹgẹ. Ogun agbára gbi ju ẹ. Ma bọ la ruẹ gbe. Ma dirty. Agbetẹ ruẹ. Iri gbe nu a ruẹ. Mudia, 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 mudia. Mori, dekini wẹ jona yi. Uwẹ mẹ ne epa a gha tisẹ ye. A gha tisẹ. Uwẹ mẹ nọ ye. Ọna wẹ ne wa rhie ugbo ni. Ya, ugbo ni, ugbo mwẹ nọ. Erha mu iwu sẹ otọ ni a mẹ. Ẹ kiri kẹmẹ ba wo. O mẹ ọni bọbọ, ọni bọbọ, ọni bọbọ. O na kpa na kpa kpa. Ẹdọ mẹ ghi degbe sunu. Awo, o te ra vbe te no. Emwa ne ọ digbe, a gele ta wẹ ẹgbogbo abo, mẹ ma ẹna mẹ wa do mu isẹ vbe ya ẹna. Ọ ye vbe kan ba wo. Ẹgui, ẹgui gba sun. Wa tama ẹre ye. Dododo. Ẹdẹ gha gha rrie ota gha gba ẹku egbe. Dododo. Ẹmwẹ ne erha mwẹ tama ima mwa ne ima gha yayi oko. Dododo. Ẹdẹ gha gha rrie ota gha gba ẹku egbe. Dododo. Dododo. Ẹdẹ gha gha rrie ota gha gba ẹku egbe. Dododo. Ẹmwẹ ne erha mwẹ tama ima mwa ne ima gha yayi oko. Dododo. Ẹdẹ gha gha rrie ota gha gba ẹku egbe. Dododo. Ọmọ ne ọ ma gie owa dẹ o. Ọmọ, wẹ gha ọmọ, ọmọ, ọmọ ne ọ ma gie owa dẹ o. Ọmọ, wẹ gha ọmọ, ọmọ, ọmọ ne ọ ma gie owa dẹ o. Ọmọ, wẹ gha ọmọ, ọmọ, ọmọ ne ọ ma gie owa dẹ o. Ọmọ, wẹ gha ọmọ, ọmọ. Baba, mẹ suba. Erriọ nọ. Gẹi, vbene erha mwẹ ye khian mẹ sẹ. Ọ ye gua ya si wọn. Urhu nẹ re nọ. Ma miẹn egbe ima na, ẹ? Egbe ima na. Oghọghọ, oghọghọ vuọn. Ọmwa gha mu owẹ wọn vbe odọ. Iran wa ghe dia, ghe dia, vbe a i rrie na. Iran wa gha die emwa na, iran gie gha rrie owa. A dobọ miẹn wẹ ima ma fe. Sokpan wa sẹ emwa na. Oghọghọ, u ya rrie. Ọ zẹ ne uwẹ na zẹ dia. Ẹ oghe, ọmọ. Ẹmwẹ ne uwẹ ta na, wẹ werriegbe tae. Ẹ, I wẹ oghọghọ ma wa ghọghọ vbe ẹgbẹ na. Na wẹ a dobọ miẹn ma ma fe, sokpan ma wa ye ghọghọ. Ẹ i ta. Ee, ẹ ma. Ẹdẹ egbe tae. Wẹ rhunmwuda wẹ ima ma fe. Ẹfe vbe sẹ ọnii wa eva. Osanobua ọkọ dudu akpama, ọ ye uwa fe, ne a miẹn wẹẹ, mẹ ne erha uwa na na, wa do ye igho khuẹ mẹ, wa do dọlọ agbọn imẹ na ye. Vbene imẹ gu uwa na na, I wa huẹ mu uwa rhunmwuda wẹẹ, Osanobua tae nẹ wẹ uwa ma. Ohan ni guan na. Ẹhẹn, ẹ wẹ egbe tae. Wa họn ẹmwẹ ni guan na. Ẹ, oghe baba, vbene u tae na, ọ wa ya gbẹn ẹvbo yọ mwẹ. Lele nọ, ọ zẹ na wẹ ọmọ igiogbe. Ọ ye uwẹ ni ku, ọ ye uwẹ rhie iwan ni ye ọgba wẹ. Ọmọ ne ọ ma gu vbe dee o. Ọmọ, wa ghe ọmọ o, ọmọ, ọmọ ne ọ ma gu wa dee o, ọmọ. Yare. Wa ghe ọmọ o, ọmọ, ọmọ ne ọ ma gu wa dee o, ọmọ. Wa ghe ọmọ o, ọmọ, ọmọ ne ọ ma gu wa dee o, ọmọ. Wa ghe ọmọ o, ọmọ. Yare. E, e, u, ye, e, o, ye, na, ye. Ọkpa biẹ uwu ọkpa o. Ọkpa biẹ ne ẹdẹ ya gbe o. Ekẹkẹkẹ o. Ọkpa biẹ uwu ọkpa o. Ọkpa biẹ ne ẹdẹ ya gbe o. Ogiọbo. Enu Ogiọbo tie. Sọbo. Enu tie. I. O, wa ke dee. Ọgua ruẹ i te dee na. I, ọma. Te okhian ma. Okhian zẹdẹ ma. Erha imẹ tae. Vbọ sunu? Tama mwẹ. I tae vbe ẹvbo na, ma khẹke ne ọ ma sẹ mwẹ. Ọmọsẹ mwẹ ọkpa na tie Okuomọse. Ọ khare wẹẹ, irẹn fe sẹ mwẹ, irẹn vbe wegbe sẹ mwẹ, irẹn vbe mwẹ erhan sẹ mwẹ, mẹ na gha tisẹ. Ẹ i na wa wua. Erha dighinmwi, erha dighinmwi a wua. Ao. Mẹ rororo. Ẹ i na wẹ ibu ruẹ dee. Ẹ i na wẹ evba ọ khẹke nọ wẹ ne u gu mwẹ. Ọmọ, erha imẹ khare, I vbe gheghe miẹn ọfiotọ vbe ogiamwa gie owu, I miẹn okhuẹ dee. U mu ẹbun mwẹ nẹ, wẹ ma tama vbe imẹ na tẹtẹ ne wẹ igho, ọbo ne ọ bẹghe, u ma tama vbe irhi wẹ ye ke. Ọ ma rẹn. Ọ ma rẹn. A yan bu ẹzẹ, sokpan a wan mu ẹn fo. Awa. Irọ wẹ ye ke. Rhunmwuda vbene u tae na, ya mu ẹn so. A fian wu. Rhunmwuda wẹ, imẹ ya ẹn yan. Vbe a khian miẹn ogieva wẹ vbe ẹvbo na. A miẹn ọmwa vbe ẹvbo na. Awa. Rhunmwuda ọnii. Khian ru. Lele mwẹ a rrie ọgua. Khian. A mu ekpoli ẹkẹ wowo, sokpan imẹ a mu uwẹ wowo. Ivre. Mudia, iye ne u gia tọ kpẹre, ọ ma viọ igue ye otọ ne ọ tu ima. Ẹmwata nọ. Ukọ! Iye ne u gia tọ kpẹre. Ya kpolo rre, ya sie rre. Ẹ o, Mudia, ọ ma bẹghe ima. Ọ bẹghe ima, wẹ ọ ma bẹghe ima. Egbe ne ima wa zọ sẹ, ne ọ wẹ irẹn ma bẹghe ima. Vbene imẹ ye gualọ sẹ na. Ii, wa tama. Lare ọmọ ne ọ fọfua. Vbene ima eva gba sẹ na, ọ ma bẹghe ima. Yegue, yegue, yegue. Okay. U gua diguẹ vberriọ na. U na wa vbe iye ne u gia tọ kpẹre. U ma viọ igue ye otọ. Ẹsẹ ye wẹ. Ukọ! Iye ne u gia tọ kpẹre. Gbe ọgbọmọ vbe ogue. Ẹ gie obọ wẹ de kan nẹ. Mudia, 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 mudia. Dee! Wọ́n na miẹn emwi. De emwi ne uwẹ, a wẹ ne ọ ma diguẹ, uwẹ vbe ru? Lare. Lare ru. Hey! Oya, kpaegbe. Ukọ, I miẹn wa. Baba, stop, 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 stop. Kpaegbe, kpaegbe. Oko, oko, ẹ o, lare. Kpaegbe. Lare ovbi oguo sọnnọ. A ru khin vbe ẹvbo na. Ọmwa ne imẹ khin. Iran ọmwa rhọkpa. Emwi ne ọ rre evba wẹ, uwa gbe ovbi ọkhan na, wẹ ma tọn iran vbe uwẹ gberra. I tọn iran, baba. Ẹhẹn. Ma na miẹn hẹ nian wẹ iran je vbe gbuẹ. Ọ ghi tọn ima, ọ ma viọ igue otọ, ọ na gberra. Erriọ nọ. Ọna ẹmwẹ ne imẹ tae, I ma kha. Ẹ viẹ, khian. Hey. Deghẹ. Wẹ ku emwa. Deghẹ irẹn owa. Ọ ma ni mẹ wẹ ne ọ diguẹ, wẹ ne ọ khian. Hey. Ya tama ọdafẹn. Nene! Hey! Ẹse wi, ẹmwata nọ wẹ rẹ epa a gha tisẹ, avbe ọvbokhan iran wa gbuẹ. Emwi kherhe iran ru mwẹ re. Osanobua zẹ vbe egbe imẹ, vbe epa osunde ne ọ do miẹn mwẹ fo vbe obọ iran, a gbe egbe ye ẹse. Epa a tisẹ ni, avbe ọvbokhan ni, rhunmwuda iran khin vbe ẹvbo na. Iran ya bẹghe ovbi ogue yeye, iran wa miẹn ovbi ogue, iran wa gbe mu otọ. Osanobua zẹ vbe egbe ọtẹn mwẹ. Ha, de ewe epa osunde wo miẹn wẹ fo ba. Sokpan, ọ mu mwẹ. Wẹ mu ẹba. Wẹ ghi epa osunde do miẹn mwẹ fa. Mẹ ghi ya viọ obọ nẹ. Ẹmwata gele nọ. Iran ba si ẹre vberriọ na. Iran khian fi aro wa, iran gha viọ obọ nẹ. Avbe amwẹ ni, avbe ọvbokhan epa a tisẹ ni. Ifa mu iran ma bọ mwẹ yeye, rhunmwuda iran khin vbe ẹvbo na. Ọ ma da iran. Iran ya bẹghe ovbi ogue yeye, iran wa bẹghe ovbi ogue, iran wa gbe mu otọ. Iran viọ obọ nẹ o. Ewu. Wọ khuẹn iyọn owiẹghẹ na bu ẹgbẹe ru na yi. Ẹo, Osunde, wẹ ma rẹn mẹ vbe ẹvbo na. Ohan ma mu rhirhi ma gbe kuọ ruẹ. Wẹ na mwẹ ẹghẹ ne u ya ru unu ẹkpa misi kan kua vbe ọvbokhan mwẹ. Ẹo, u ku ẹre yi. Uwẹ ne igho ni zẹ ye uwẹ iran. Uwẹ ne igho ne ọ gbe mwẹ re, ne I ya rrie iran. Ẹn, ọ ma, ẹgiẹgiẹ yẹguẹ. Igho yẹguẹ, ọ wẹ yẹguẹ. Uhoho avbe agbọn. Ẹgiẹgiẹ, ukọ. Do viọ ẹsẹ ye ohẹn mẹ. Erha mwẹ isa tọ mẹ. Ẹgiẹgiẹ. Mu ẹre otọ. Uhoho avbe agbọn. Ẹgiẹ wa ọgbọn. Ọkpa ebe lahọ vbọ. Ẹgiẹ wa gba ọgbọn. Ọgbọn. Isẹ. Iyọn. Ọ wẹ ne uwẹ fe. Mọrẹ. Mọrẹ. Ọgbanẹ a? Ọgbanẹ. Uwẹ. Viọ eva ba ẹre. Viọ eva ba ẹre. Uhoho avbe agbọn. Uhoho ẹdẹ ọvbehe. U gha werriegbe ya aro miẹn avbe ọvbokhan mwẹ. U tulẹ mu. U gie mwẹ rre vbe agbọn. Gia gha. Come on, kpaegbe, kpaegbe, kpaegbe vba, kpaegbe vba, kpaegbe vba. Kpaegbe vbe ghe wa na. Ẹdẹ ọvbehe u dẹ gbe dan mwẹ ghe. I khama ruẹn, u sẹ ne I sẹ. Vbe gba vbe ikhuo ni rhie rre na. Ẹkẹkẹ, yu lẹ ladian ma. Uhoho avbe agbọn. Ọ ma jẹ. Nẹ mwẹ, nẹ mwẹ. Ọna mẹ ya tọ ghe uwẹ. Ewu, kpọghi ma ọmọ ya ya je na na. Wa mose, na ye unu ne ọ ma ma ni ne ọ gui a ya kpa misi kan kọ wa. Wa gia rrie ugha na ya hiọn yan egbe. Ewu, ẹse ọdafẹn mwẹ. Ya rrie ugha. Ewu. Mọkọda o. Subscribe to Ọtata TV. Hello. I am Aghatise Osamuyi Godwin. Ovbi Ẹdo kpataki, ẹ i khin. Subscribe to Ọtata TV. Hey guys, my name is Monday Happy. I'm a Nollywood actress. Please subscribe to Otata TV. Subscribe to Otata TV.